Hebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitoboreti kitoro na kige kogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria asito gokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri kyesiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase kiciro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase kiciro cyeito ebinto ebya soira ase kiciro cyeito nabo igo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki Oboonchoreria bagendete gokorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo togukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora Oboonchoreria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse kiri kyesiko nagotekeragaiga ase ense ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia imeya Ndizi Yoboonchoreria Mbiamana sana mwancho muri ebetaseni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania ase omorobire bwense Yoboonchoreria elinde tosange amange nkumanye na reyagende tokorekana anene mono ase sector Yoboonchoreria nogosemere kwa nimna nkobete kogochengere pasaka yago byana bono igalitkolia rero lya Jumanne koiranire ase mirimo yago ya kawaida soko ene kimna ngwerwanerero lenkwenyorere ngere yawo ya kira lituko asoko ene kimna kira lituko chakole mirimo yago kigima igumwancho mulingo kwaligani bene elinde tosange ase obwamo inyora sinsemo chiche mitandao ase nsemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bega senseme ya YouTube na bagotonyora wetera Ndizi TV News mwancho muligereria nimba tabageni ase studio yetu litkulia rero astora chigukwanira nyencho ki erororo asingencho gwakana ebango ninki yakogera omontaka nebango ningo bwenete gwakana ebango annemono ase county ito ya Kisii igo ninchiko bali baga elinde twemanye amange mwanchi muligeria onyeko bwate ibolirinde lyonsigo cha sabageni baito nyogotaite gochangia litkolia rero ningo bwenete gwakana ebango ninki yakogera gwakana ebango nabogo sangana intwe ekerengeli kiago wetera ase na mbiruga base screen yago otomanye ngayoko bwati omorobeli koru nabo boliriago asilitkolia lero gose ogochangia kwago asilitkolia lero nkorokio ko igo mwanchi muligeria sangana intwe goika omoelio ilitariane Frida Kerubo igo mwanchi mulitkolia lero na mange nkwaliganirite igo tobasakonyegera ntosange amange goika omoelio kono mwanchi mulientarira chinga kichinyinge atigango ndaligani abageni baita se studio batumanyina kibakorwa nabo igo nkai bakorwa karibu sana Piyamono umoralia Frida. Asamalia dangoro ku Bonuke Charles. Bonuke Charles ninje ndomo director revenue in Kisii County. Mbiyamona songotware. Karibu sana se studio yetu nende mbiyamona sana sogoika. Naye nabotete yanga kyokorokwa na ndingyo gokora se county yetu ya Kisii. Muri nenjitiganirira beri okwirana ngambiyamona sogotware ni wo studio. Nche serie ane mkorokwa wesi otuke. Yobo Deputy Director Revenue, ko Yobo Director itogaiga ase Ense ya municipality. Metendo bwate municipality nechi sub county yawo awona embya kwa bere go kwene kinga na sensemo ya municipality. Karibu sana Deputy Director na Yobo Director ase studio ito elinde to semia bamenyi be county ya Kisii na kitobwene togwakana ebango ninki gekogera togwakana ebango. Director togochaka kegima ndomete nga serikali enene ya Kenya yaberege koroberia ke ekyombekeke gosangereria bango gya KRM keberege kubekerwa a target as a financial year yabonga a target neroro babwenete bagwakana gose bagosangereria babwenete bayikirani a target ya 3 trillion hatimeti gose county ya Kisii barabumubegete a target murachiwikirani
Mbuya mono moraria seriso ribolierio. County ya Kisii nero igonto bwate target yetu. Target yetu gere 750 million. Na chichi tugenda kuria. Mbemono sana ngatino betenga emeroberie bena soko enekinga kero yo monkuru ale bango na ndemo chiguikirania target in actually mitinye bere tutigareti end of financial year enyare ko bakego ikaigonga getenga mochiguikirani kuri no totenga guikira bono iga ni bango inganana na kimwa bere mu busangere 100% abantu babere bakuru bango into chigosanga mange imeyo moroberie iga Ense Yoboonchoreria monchi muri tobere tokora umurai Ense Dr. William Ruto gako eneki wesega kuboria abantu nga babe bakoruye bango atimeti gusa ase county ya Kisii na barobu babiri bagosemia abantu baruye bango ngencho kierororo ase asokoruye bango nga kie bango egokonye county ya Kisii ebyo ngatibirito gochikokwanera ase umorobeli Ense Yoboonchoreria litukoria rero gomonchi murigeria tobasa kukuneri moti yabo tegereri insabu tugenda gukora mente volume yoka elinde tosange asobwamo director tiaturacha asole watotebiringa no bigete target ase county ya Kisii ko enekinga target nero rogo chikuikerani enekinga abantu bonsi barure bango kelkendo mwanchi muri natete kumanya ngobwenerete gwakane bango mbiya mono oyo gwakane bango ninja monaya abutora bamenyi ba Kisii county neri goro togutware ebiwanga wao ose resources totebe bwate omonto gakwagacha goikatoganie otarero bisiito togopimere torre nyomba yao nerio kwagacha gose nenya sio kobeka gose no morango kobeka elinde to nayo to engerie yito ntobwate abanya biashara nabarango twaka na bare single business permit ntobwate abana boda nabarabunto begete engeri yabo ngairenga babwena togotwa kibagenda togokora biashara byabo aba matatu boigo asobwenge ntobwate chinse mwawa tokonyore bangeyo no asoborimo oborimo amenya tobwa serikali amare monari tobwate ya serikali ayokonyora abamenyi baito benyorete tukaba enamberia korokinga nayo bwate bono oborimo obu nkubuga kanerore kirengaki kero umwaka inero nenjirire tokonyora enibo yeito ambiyamo na sana soko ira neliribo lerio tocha se deputy director Ense municipal ngwaba kwa tutebya yometo kuligeria Ense municipal na director tatebiringa iganga wakane bango ninche naito wakane bango abantu abange siko galibo maitengo monto wakane bango pengine no monto bwate biashara pengine no monto kokora emirimo Ense yagaye umaite ningoli bwenete wakane bango mbiyamo no muraria inche commentera uno omonene mu director kwanire abantu tugwakane bango nintu twensi ekero bwateri baga dio okochangia gochia aso okwagacha county yao iwo gochangia gwetera aso okwe bango nabora abe no mwana biashara ore muno monate mu director atebire munatebire matatu wose no mwaga chiore wose no mwana boda wose no wale tenko ni ore kento kyao kemo akeiga ali busongo no bwate ejukumu yokorwe bango kulingana rende muna yaetigwe ese biwango bya assembly bya bayishimiwa elinde nayo changie ujaso bwagachibwe county yao ngo toratebe nga anene mono kero omonto ase chinchira ao na paka inche ningane irengo changirande uchia aso korwe bango aso kwagache county yaitu na ande neri bagali yase kene kubwate na igona kumanyanga na inche na be kenchira aso kwagache county yane kero kende twatebiringa Aboonchoreria na bagwakane bango olio gokora emirimo na bagwakane bango olio butagete kwagacha na bagwakane bango kero kende na kimogwakane bangiga standard amount mobegete kero monta gwakana 50 shillings umonto akana gusena na kigwakano
yonda tebenga ebango ekero egwakanwa nandi gusigo sabwa kanwa cyese serikali igeta kire korekana ke goteke care no konyora gwa kirensemo no konyara gwa kiroyomo ige koro kunga fair administration of tax igo no eneri chikoriria kera bagambi bagwetia bakaribyo mugaba nago cyobeke kyara nabo konyora ngurigereria sobwagare okonyora awo gose no konyara awo wakiroyo muri wakana nkonyora uri biwango ngurigereria nabo konyora muna chi hoteli okonyora hoteli ende nerenga enkeigo nende nene nchiriko wakana nchireyemo nchibekire biwange bimbali mbali erinde na kira kicia cyamana wakana kulingana ne chinguru cyokonyora kulia chikonyora ase obonchoreri bwabo atuko mwanche muri rabandenga ebyale byekero kubirigerera imbire ngaini iko nasenseme bango ntoli gochitware ngani kero umuntu nabwate ekerengo kya yabwenete wakana mbye muno sana mwanche muri betaseni kya Ndizi TV niko togendete gosanga imeyo morobeli obwense Yoboonchoreria astobwate abagendi baita se studio mo director korwase county ya Kisii asensemeri yogosangerie bango nabayigo omo deputy director korwase ensemeri ye municipality abagokonya asensemeri yogosangerie bango igo mwanche muri niko togendete gokwanera igoro yebango ase county ya Kisii nekikokonye county ya Kisii nabayigo ningo bwenete wakana ebango director tiatocha sori abantu bakanire ebango na kiebangeye gocha yakonye county ya Kisii osene county ya Kisii yokego konya gosemba ke serikali enene mbiya mono muraria anda netiga tubura ninga ebangeye kera tupanye nyorire nkagiye guki wango iga ndagosekia kera narusi wase narenga no mugaba no itwakanda tante ndase bango umusani onagante binga koranga kwa beirabya anje ngamadenga maana na beirabya lakini yo maana mbolinga ebiranga bibya ya byarenga ebange yakere gosangero kuruje kiro gwetonya na njirikie kiro nsakinde kare kubekwa umukone account ya olio nkorenge otaigete buno mo debit ona tegete kujibeke account ya na ga konda tarabono mami na jibe kansa amagoro ndi na ta jibes onye ndiere bokango yori ntu ababya lakini ndende diji kondringa igorurwete korwas national government kibese kikari kiasangere gikobe ku account account yeito Kisii county gera nebengi ya KCB ekere kiabekirwo onde tayo bwanchire gukirusia ntogoja koteba ninga bono roje tware meru osenkende igatiga togende bengi alito tosaini torusinga toratumia una serikali account yaya kibese kikari kiabekirwo gikwenda all the way to the national treasury we call it the county revenue account kiabe kororo diria kere serikali ego ike serikali aneko bagakibesa gocha seita kiamagenderero iye kurigerelinga irenga mwasangereria ani no nande bugwe kare go kolega asia debanga oyo bwate akomenda tapugati kendo kwaego bono nye kwabege de chinyinge nando kwaego chinyinge onye kwabege de chinke nando kwaego chinke kibese je kare tuwa cheiru na chigocha kyatumeka gwakane meshara kyatumeka korosi para chito kyatumeka korosi chindoje yitaka tokorosi oburaro amararo goeta kyatumeka onye ne gisukuru ne JC dio mugaba na de kwagacha na chito gotumia no tokuru kibeza kyonsi kurwa igo bono nye ntuntu asangire kinyinge buna bamenye babo songo ba Kisii county then magendera ito tari kugikirana ekere kibeza kugikoya gunechi nechinke igo nakwero gusaba gwitonga bono tigatwe gase twikiranie target area na likibeza kira ya kinyinge umo abarai baito tochota aba MCA banyare konyora na baro kibeza bakora magendero ase kisa iki wodi ki
yo mwanche muri omanyire nga ebango tali asomo buko wegochi no gokorera amagendera se county ya Kisii nenda amagendera ina bamenyi be county ya Kisii bakonyora ntwaba togatebwa abusenkwa bakogotatebi nga mubwate target yo goiki 700 million ase end of financial year umwako yiganga ito mutinyo gatano nalimo goiki financial year ya ino wesli kurata tebi ngo gwikira bono gekero kuri iri gusangeri kwebanga se county ya Kisii ngaimo ikeire biamono na ndo moralia konta gitego tebanga account ya Kisii wetera nabamenyi ba Kisii aso gusangiria bango bagenda tegotema sana erinde na kuwatira naba director ne chisemo mbali department cha county ya Kisii murai umugabo nito batemete sana linde kuri ringe target ringo kerwere asebono tuasangire goika kurigereria ngeke bwango kire enusu ye target lakini rende naende muno igwete serine nere kyagera muno mu director kwanire kibese kimuna chikogenda ruguru naende na chigo chikwa bamune kerengo kya determininga mbesa ki naende chigocha elinda bagambi baito no mugabana abigokorera abantu baiterasi igo ndatebe nga ekiwango kiri yasangiririwe gwekira bono iga na mitie nyinde tigaritimeke nabotoroche nga nge chikosuka sana kurigereria ne target area munebwene nte ya 700 million lakini bono iturgetie nusu na ande nakyo togateba nga okubwatira nankuganiri mono na abamenyi baito be county ya Kisii babe no gusiboko konene elinde toikire bigwango biria ya 750 million ekiagere karo twabikeire neri bagali nene na ndiri ekibesa kigo kigocha kurugoro elinde chimenterani mono ase okurwa obukoreri obuya ne chisemo mbali ki county ya Kisii ambie mono sana soko ira neliribo lirio mbie mono sana mwanchi muri bita Kisii and Ndizi TV nigo togendete gusanga imeyo morobiri obwense Yoboonchoreria asitogendete gusanga na director kurase county ya Kisii oyetenete asensemo yogusangeri ebango na bayigomo konyoye akurwa sense meri ye municipality asenginchi bagendete gotoerera obuya bogwakana ebango ase county ito ya Kisii mwanchi muriria ndete gokwenyoria nga asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bogotonyara wetera Ndizi TV News Digital na boga sense media YouTube na bogotonyara wetera Ndizi TV News na bogosanga nintwe kerengeri kyao wetera ase na mbeyiriga bwa screen yago Director twarorire asense mendenga onegekero kuriyeria uchumi ya Kenya ne kongete na nekero to kumera nabo nchere bata kintora oni lakini yo mweri weri tukogosea mweri bomutinyi woikabaka ne bango kero kende asense moyinekero mukuriyeria kubwatikana na uchumi bune kongete ngakimoko enda asense melinde mwaba ruseri gose mwabachi waivers usechi subsidies mbuya mono moralia uchumi talibona yakonga na beto gasete kuri myaka yaitire no mo konyo na nagote inga ntora ikano ane nusu no toligerete bona ye target yeto eye koro kinga kurugo itonko komikire lakini tigande nga abantu baitomba temete asomore ngani ontubwate abantu buna aba matatu noroje bona bikongata onde gari yanja asaligete onde roni ne mu minyogati sababu kinde gochia gari ge kwamete traros aba murabaito ba boda mbabugate the same challenges again to according to engage in leadership babo wetoro baraibu mugaba noito toigwana nirenga olio bugate mechando orojenga igendo kegereta atara kanari na reas otoko motebinga inchua bistogambe ogoto tebi to koranga orure kisababu kisaine otoko wave off lakini goto katara sababu kisaine to nagoto baninga aga aratoran convince
ekiagera na committee to goikaransa e committee yego tokengatera isaneka yori gendo gento gukugosaba nkeringa ndutaiti gukumiga ndutaiti osie ke biazara ntogotagete inchwa ngo toigwana nga madeni aya itona kyo kunyakana nse chindo tuakanekero mutie nyinkenke bakachikoreki chiere mbia mono sana naende komenta nayo asenge njo chumi iterra kaina kobembe ndo ko tabinga ntua chiete komenta tax ebango yeito na baba MCA bali barweto abanyitigitego na ande kerendigireti birengera libyo mu gambi ito na bagambe baya ba assembly na na bondo nga no amwa ko te komende kyana barambaro jembikonge igona betigaretego ngo karato chitigarete nga kiri akane miaka ebere tato yaerire na be minute nganto ruseti kango twatebire nga ya rero mbuyore na ande tomente gento geke na berega no ne target ito na betigarete na beti ige target yemo gutumika neli na ande bali gutumika kurumaiga oh yes okay at least ndo chenga sorgo ngorwa busi okoigwa na nkororo ronkuri iri murabo nchire mwatenga gakia iga byakongire ati ango tore na kitoko gende county ito ya Kisii tato cha sore otuka sense mo yabo twarorire system hwenya ya betege koleto ne kyombe gyakyare hasoko ene kinga abantu mbaroro kwa konyora nga pengine bali bagusangirira bango kwanyora nga bayibire kibesa wese mbaroro bagutama batali kuwakana kibesa system mwenye igacha kerekende county ya Kisii ya adaptirie system yenye yo gusangirira bango okay mbia mono muraria nabo nda tebenga county ya Kisii nero ya ireri bagari nene kwene kianga nero ngotwarero mupangiri oyo wo gusangiri gwetera technology iri watera digital system elinde go kyanya ase biwange binene sa chine muna twateba kibesa kiri kitabe kigwikire ebengi muna kitakeire korento bukoreri naende gwetera muna twarero mubango bwo mugabano to his excellency Barati weta muna turero mikutano no mu director nandi nagenda to mubango ikonyogari ogare mono elinde onyare gwikira chinsemo chionsi kegera chinsemo kiri chekeru muna bono sa chinde business permit parking chinsemo nchire kitaraikeru mono munoranywa ari gose obwagachi mburaikeru muneta keira ase technology aso bwagare na mugaba na tegitare tebi byonsi pi isoe aso omubangiri oyo erinde erorkane nga kibesa chionsi pirista keire goika ase account chikorere omukore mo menyu Kisii egasi chekire gonda gankwira ringa mubango oyo noro system nero nande teraro yonsi mugaba na agenda kubiko mubango na toroche na borabe pakwikirane kerense mbia mono sana director tiatoche asense moyago antoroche abana boda boda mbabete bagotebigwa abana chira chistika inenchereye mo bako make sure nga na barbungo changi abale ase uchumi ye county ya Kisii akerkende mirobirine roro yabe kira soko ene kinga bono bangire kuna chira chistika ose wikabona ige ebekirera tenenake mbia mono muralia a point of correction at no time ya tenet endo kiagarate bakaira magorongora ritu asoeta mangana siaso mwakoria ojo gochakatare mojo mutinyo saba we wine campaign mood abande bakarindiara lakini ngakere abarai babo ngambo ya mono ekiagara bo kambandi ke baganta nga ntotageta kuagaje county ito ntotageta bwatera naino nga kidi kunyare kana togendera kuakana ekiagere getango kiarengo nkiringa ekerori nare asnoga niko bega jibe ya system tego process stika technology eto bwata wono bagaboringa nga kitogo kora tuigwana tuakane bali tutari gwakana abane bali bagwakana batari na areas so nakinata banga itweigwana nabo adanga oriyo monyane pigipigi nabo yona benga no yo bwate matatu aiche atebe ninda na areas this match
egento kegaretenda na areas neke kegoisane committee goisane kanga na maene ewevu etaisane geti na kinata banga tuyirana na antu ikaransa na to modenga bono tuisane geti no bwade kiri buki tuisatu gotta to chocha gotwaka na buna aranja oda na ba gotwaka na keru mutinyi no ne chimisa na mo seribu arwa ne chindu na batugwanja tuigwana nere elinda kana bagaja koreki cyari igo as for now mbagendete gwakana bano bajakire mbiyamana sana ndiara lakini bajakire bono bibuka bukire ngona libya elinde togendererie account yetu ya Kisii ekero kurigereria eminganyi nerororo twabere tokorana na serikali enene konyora ng'abantu bakurusti besa kiri kyebango kero kende inuna kimwabekire miroberi ya account ya Kisii koene king'akero yo mongwa kanale bango ondete yogotamatali gwakane bango mbiyamana moralia Ivana gote vinga onye gento kero mugabano itare passionate no gwakana tax oikaransire chintunda nyinge na ba MCA baito bagirire baigwananire na bonko gotenga ba MCA abande na bakongagera gisimi wane message mbwada bagondenga sinara amagosa akordeki ose nyomba nkwagachwera asegete okoranga nyombe etera kanirushu ushuru twatoma aba obisabaito igo kero murai ase county iga ikaranse tando nsi esaro mukutano gotebya abantu bamintunga kamuranje tobwaterane twakane bango yaito ekere ya ikirigo bono nkonyoro urenga amatuka etire osene town yalio omo bisoyo kire kubwate gari gosene yawo kwanyoro murayo yo modanga gari kwabwata ya Frida karanye tiga dero iga na ro mutanga godanga Frida tara koraki tara kana gari eriere namba gete tara koraki tara kana ine njira yamo okonyango burayi buri bwaro yakobe egetango kwakana babere sensitize banyolenge sababu nero yo kwakana ushuru na kikiaga bono babere mulengo wa mbele kucyangia kwakana igonga onde na bara atoke lakini I want to believe nga at least 70-80% they are compliant and it is our prayer we reach 100%. Tukengwa totebia essence ma yago ni gotenenerete essence mu echi municipality na kiyogo coordinate ni chi municipality chi gachonsi ko eneki ngabonsi ngosangiriri ule bangi isaine yonsi korororo Mbeya mono muralia gocherera na kwakwanire igo andi muno mu director atebire chinse mone ibitengo mbali Yoboonchoreria no bukoreri n'abantu baito be county ya Kisii babwatu burayi babwata burayi babo chairman secretary mbali okonyoranga abange babanta baito to gusangire nabo ushuru no bale inse yo burayi county ya Kisii nande natweresire omugabano wito is very passionate but he always engages na leadership tuatekirie ekeorokererie kyo igo tukugamba nabarayi aba bonsi semo ya matatu semo ya boda munakwiburu mu director ito na bagambire igaria mamboga kusongo ni chiro ya daraja barayi baroro okay abana butogo ikirana narabu twakwana naraburu kabisa nandi toigwanana munabo tebiri barabubuka kerense muno bakugotebi nga omo bisoito ga asinara sachinde tutaraikera igo okubwatira nankurororo nabarayibe chinse mu ichimbali asoko hene kinga kiroyo mutakire wakana wakanire nonye bake bari baroro bakuna gutama gwetero burayi ubu 90 no kubwatirana kubaikera dore gwetera abo bisabaito to begete mbali okorigera inspection amo yiga kugenderera ase obwamo tonyari konyora nga bonsi kiroyo mu yotakire wakane se municipality ne bitengo mbali across the county wetera no mu director bonsi ngwakana bali twikire ku wangu tuya
aha mbia mono sana director ngonyorore tatebenga onye no muntu igore to boncheria getaka igoro mubagani osaga chaki biashara gete waikenga kigete kwanyora nga obeire Gusii ke biashara ibyo na kimogo cha mwamo bwati numukagete are na areas kombe biashara bya wete karaga sika kaendaka na kimogo cha mwando lichikesi bunecho mbuya mono moralia nkonyare kanere nabona bono ndojenga chikise jine jinyinge jire lakini at the grassroots ntobwata abo bisabaito bona abo bisaba they are always in contact na bantaba babwate biashara wao na obo kabago jabamanyanga oyo gasiegete elinde record ya rentwa system ya tenenwa na andenga kiende kara yagani koirana na botoko mwarigani turuoto tebe gwatigirita ingaki igaga tiga ikera toko convincing there was a genuine reason una na tebe we waive it we start afresh kianto de kero mo mwana inchoito anyare konyore nchera yo kwanyore ngeri aya ere yake ekero ngonyorore chinga kichinde gosina igoiro boncheria gete na tinaro lirobombo likongira buya tutebonye nabwate biashara byoko ni ibintu byakawaida ndole ngagaiga abantu mbaga nitino nebinyego iga ngicengigore boncheria obonga ogo transition yo boncheria obo korwa bomo gochiaso bonde na kibaro mogo kora mbiya mono tigato tebenga lero iga go bwate duka ekonia ebitamtamu esukari recha mambi uligererio tebenga igo tagete gochaka ebia totayosene hardware ono lende utamachikaria barai baito be assembly batoya tase finance bill nebuatenga hardware ereke gwango kinga naige gwakanechi bono tugutiga kugwakania tugutamba gitokorente asere bo hardware erinde bwakanoro director ende nkonyorore nga ase obanto mostly ebingora bigwapene asa abantu libako ni ebinywego biga byo gutindia okonyora nga mpali gwakane bango ereye mokonyora chire partitioned ase birengo abagwakana ninge kogera enubuna inumogo sangeli bango motari gwakeresa bwe mu muntu nyara kabaka gwakana ebanke ereke wango gete likago chikwenda nda kaneke ke mwana nda kaneke kende ningi yakogera mbiya mono moralia arange nabere igo ngago togo chibekamo wakana bona single business permit lakini aba baby nyuwa ntobwate nkonyoro nabwate hotel nkobugiaro musikime umusiki wako ba control na bantu bakoronga music corporate society ntoko nyara koira ebango ya barabo yo bago jabe oyerie yabo nkonyorore ase county eito lika gebwate fund ya were approved by the assembly nga they operate kind of a fund independent kurwa say to revenue of course it is revenue of the county lakini yero is a fund so ekerere go bakuru certificate ya bere engao intutwaro ya single business permit barabaru ya laika lakini nande yitwa katware kana ne ya environment asobora yo twanye bege tamo bono libaga nande badenga na abantu baminto ba environment baje bakonache bono gatoko a single business permit otoko bega chirio kore biashara to tebinga aba fire compliance twakobekire libweyamo aba environment twakobekire na waste management twakobekire chiribubere komenda na single business kwa wado sine chiribwisato olende kwaga ni chiribwisana na boto koraigo ambia bana sana ekiagara tuare one stop shop ndoto eti nande umu customer atare nabagani abanga mu bisano yo mugocha agopiri mukora ante tuira neri bolirio moelia chinga kitogendete kwirubiria sogo so aso mutimo komokeigo na kinu moko ene kingango bwatera na muri ne serikali enene asoko ene kinga ebangi kuruigwa ngochire koleta magendera se county ya Kisii ebangi kuruigwa ne ngikiranwire
imbuya mono egente getanga nao tebin kelinga ekera to gwikiranga ngo akana tore ngo sabatoro mwana inji akana ekegwango gete kiebango igo yako ande se assembly gialigere unaba abarai baito be assembly baligere linge gente kenkere puya is it a fair taxation ikiagara ndo tageti taxation yeterra kananga gero musigo aso mwananchi udato mwananchi anyeire koba e duty ya nabo igonko nyoro nga national government ngoto korere monitoring kwa nyoro ngo nyene njerto gutumia chibese je kare chi achire ntobuate the auditors ba national ba go jaba ba check kwa nyoranga noana kare to go chitumia ngo koratore ngendo nga public participation mwana inchi omonya no ranga egento nata gete na kieke na ande ya koruna na korateki na to iwana net asinginje kwa nyoranga there are checks and balances and most of the checks and the balance into we do it internally lakini nyinge jiko kwa national government okuna kukubwatira na kwitu mbia mana sana tuke kiagero metena yo gotaraga ria sicichiro naye bono uregira undi umaite na kie bintu bire kero kende nkoruora basemya gocha saba antu buya bogwa kane bango mbia mono murari nche yonda ndatebe nga ase chinchira chinene mono nande aso obumenyi bwa mwanya bantu egento kirekiya no komenya okuya ekere kunyarekana tiga mwanya bantu amenye buya nando komenya okuya nase engencho yo bukoleri nebintu biri mbali mwanya bantu atagete atumiye chinya kitari chetu icyo mugabano ito arakanire ari kipaumbere kabisa abantu baitu banyore amaryo babona kirendo kipara chetu umuraria tego kobera buyakero gosoboka unya gotereritereria okuhakane bangu ekero buchete no gwikira no kuya igo konyoranga ebesa nero isaini ekiagera kende gionsi kegokorekana igo kiganitie niyo ngeni be yekerete isaini ryo konyora ebintu awa bitarekirana no bamenyi bwito bwaba muno obwongo butusunite mono sana nabona ari gocha na inche ko tebanga abantu baminto na inche oyo mobo tobe no bosibore na ebesa nenkongu kurende igotukuruto kwene kinga omoyene muna twarure eparango chigweta mambi na ankiende enyakitari nkogenda ne tayera mureke asama tukokogenda nemibango ekiagara lituko muno kuna koru akyake na matuko genda nemibango obomenyo bwito igobuku na bukina bwito rokorukori bwito igona bonda atebe ngaki okorwa kulingana muna nandi muna wate yakubwatira national government igoteba tulipe ushuru tuchitegemea igokero kanire yonga ngatwitenenire ase ibintu bito mbali nkina inche na kukunare gocha ko semya abantu baito akora tara abantu abange kero murayiwe nsago tene na goteya abantu ngaka ne bango babwate perception elinga obeireza kayo de dora hatera utraso so mutima como keigo to koira nanto sanga mange mbiamona sana manche muri bitaseni Ndizi TV chinga kitagenda tego sanga ime umurobile wense Yoboonchoreria stogenda tego kwanere goro yo gwakana kwebango anemwana ase county ya Kisii nengencho yaye nereye go manche muliria tetraso so mutima como keigo to basa kusikato basa konyegera ngoira nanda sege kege kerebosio elinde to sange amange Ndizi TV obwansu bw'omugusi omulyereria bwa television ya Ndizi TV bono nabukura Yoboonchoreria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abalyereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
ekeruta gitutwaro bure muntu mumuso busubwa bantu inchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aiga nigo kwingirwa chinchira chiya na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusia bareri sankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bare imeyumuchu Kisii asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Omurigereria bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikiyo na mbeye mu GTV ya Ndizi TV nigo kirinjira guchasure roadshow yoko nigeria riro bari Gusii nigelayire nigo turaikasure iyo tokoma nigo rujemero birijeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumirane n'ababwatani baito Yoboonchoreria tutari kweba abanyangero baito iyo twese musekigima chitariki 25 nemo chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwese moya nyokoe toginde marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere capital iranda boat Kisii neri tukori kubwatia chitariki 25 nigo turachakire imeyumucho Kisii ensemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ogembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Nomuelioye tukorere imeyumucho Buzungo esokie amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV ubwensu bw'umugusi. Esukuru yokwegelio Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Chibas CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumucho Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Maya de chiba sangoro kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadani okubeka
emia yemo yukai unokobeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantu bari miaka 13 guche igoro. Spexels Opticians abubare si clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyu muchandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo. Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Seniki Ndizi TV nendengo kwaligania Ense moya kabere chinga kitogendete gusanga imeyo murubiri obwense Yoboonchoreria asitogendete kwemanya nare yagendete gukolekana ase sector Yoboonchoreria manchimuli tukolera nigo batabagenia ase studio abtogendete gusanga naki ogwakana kwebango kulengencho ase county ya Kisii na boigo magendero kya guchia aletwa ase county ito chinga ki abantu babiri bagwakana ebango manchimuli genda gusanga na intwe ase Ense
chiche mitandao asensemo ya Facebook nabo gosangana into gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemo ya YouTube nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News nabo gosangana into kerengeri kya gwetera sinambirga basi screen yago tumanyenga yoko bwatia umorobeli korum nabo igonye ko bwate iboli rinde lyonsi ko bwatikana nebango nabo gotobole kyagera abageni betu no bali ga studio ntubwate mo director no mokonyoye abara bagendete gotosemia amange asensemo yibango umunchi muri genda gotusangana into goika omwelyo ase umurubiriga bwensi Yoboonchoreria atobeto gukwanera igoro yebango angora tulinga abantu abangi ngosuguma balinga twakane bango ekerokoranga na sumuntu libeke munyamuje bagatanga big fish no serikali ya county ya Kisii abantu ababanene ngo make sure mulinga bakanire bango mbuya muno muralia ikindo je ngasama tukuna na beire nkora kiwange kibango na ina beire county ya Bosongo big fish inchiyo kenganda basoka kana small fish na bakwe baja bano toko baike lakini big fish totewe bosna bana biashara baito they pay promptly ki corporate na Safaricom Coca-Cola they pay promptly lioli big fish era basoko toka nganinje mo director no mo deputy ona lakini ngote binga incheno chibia harabia na njiri mwata bikego ninje no motanga ni waka ne miaka yonse igoti ndo jinga big fish ne karo lioli nda janja kyo mugaba no na kinta bugati biashara but I tell you from my experience we are paying promptly big fish tera toka atoro nara sense moyende no na serikali iri ene no burukuru boko ene kigwa okonyaranga mbaroro batari gwakane bango ko igwa babisaba banene baro naye director gwate bu muntu ikora mutigaye mwawe ivofwe kwerende taxi iri yaye kerkenda se county ya Kisii tuaro de bintu nebyo tinta gatiko kana na gote binga na be kunyale kana lero go pageti gali ya obuna na reska mo abso na je kunye na chira ebango omote biya no tore na director kara ira ngorake ebinkura babire lakini they are small isolated issues no bokun minande bokumajikura kana ina pockets of it ninja nabo bisabana abako nyoro mo bisana tagete wakana ochire ko gote wakana ose na se biasara bia obunebi kwa nyoranga o anda chachiri okoliye kindi kya otokali koligere libuya nse kinda cover church intubuna serikali anda churching na over churching ina magoso but we are trying to control ngakitogo control ka chiro lioko correct invoicing taliera na ando go jago checking waka ne compliance no mungao oyo compliance okonyoranga noro ba charged we kaira nisa okonya nora anda charged we kago chachigo na yo monyene riba gocha ngoba mwanjere go sabege tabu kelikia finance bill origelinga no labanta banga kanejiri bubere no nda se bubere oseneri bweyamo elinde kwamanya gwaisane kanga na birego ine ari njire ya muto koraki to control waika gosne street igaria no tageta go park igaria yao goto kwa kani 100 asalituko lakini kwanyoranga omo deputy onango tebyale nganchire ninta misini na injengira misini mbaro abakaba but we are stemming them out emechande goje yakobera ngelinga okurwo usotebe watoka korogoroga iga Barclays Bank wakanire chyo kwa mwera misini insali sa jeno ari goja gukorenda lakini ko turumbo kagoja mate gosengo chole totebe no uru kware ko ure bintu
goiko park ko goikari goikote ngaka akana ande goja kubaganga nande 50-50 so we advise our potential taxpayers to also not compromise officers lakini no abo na wada kitu abanyorira nkobere mubake kero kuri elia mbara okonyora abaiga bari unachihoka so konyora ngari ribaro rire kanjo batamane mensigo ngocha muri mwa abaikera banyara ko bagwakane bango umate hokas bari bagotamekera batayiri designated place lakini isukurigere no nayo flight biasara ibyo kumnyokana mbikoreteke mbiyo kiagara oborayo bubo yitobwata yobwa accommodate kero muntu igo kumnyokana inkoyo lakini ndende amatuka karekera atamire ngwetire nando waja manyari tukuringa agwakane kyara bari soko ya muda iga agwakana riri buna akoretheki bunaro bono nyetare ngwa monyorete bona begotoka nge serikali ya umire director twarorire nga serikali enene ya Nyori rukwena na Kibese Gusii county elinde emirubiri agendere ko ene Kigwasi county na kyoreshwa nga abakora imirimo abaiga bagusangira bangase county ngoreta bari Kibese cyonse kinyikera no ikiagero maitenchara neroro atembaranyora mishara yabo na kiyoko ene kinga ngoreta bari Kibese cyonse mbari ko beka besa kinda simibuko yabo mbiya mano moralia oterende ninje ngosangere okay lakini ndende tigange umukonyo nlibaga nerole nsa nerole ground stepping on a kiago kwa okay Muno mu director Dalia muno mu director mu Kikobeka obusangirie bango kirenga ki gokonyora nga gwikamugenderere kuri kicinchira awa cyuko na busiba na kugasa bukongu Kibese cyonse serikali cikirane ninyore ngirane maye gake ndintu akwana nga obo koleri obo especially obo sangiririe bango buri wate banga buri national government a collection system area digital Ense yemo yabone eri yakite kero mo bisa kerense misabi kire uri obusangiriria tuchakire munabono egari wose parking igere system ere digital electronic omo bisori munamata asangiriria igari se system iri pakumu director yerereti yaoro kiringo mo bisoria usangirire beseria asegete korugari yegari gete goikamoro go busangirire go sikoika chinsa gete usangirire Kibese gete Kibese iki igo kitakire kisoe ekagara asetayo ase county etakire oire Kibese ngakire cash ama city Kibese iki kikogende bengi direct ekagara already yaoro ki igo mo bisoe tali go asetayo ago chikona kogenda nga ne chi story na kere morogoba ebigwango mbire mbali oli ogosangiriria no yo kumurigereria muna twateba umusupervisor no mu inspector ogwetera no mu enforcement na roro compliance gari etera akana ogosiba so igo togo chekania mbali muna mu director ateba onyaye tuchieti kwa kana rugoro gaiga maatega gosomo inspector yo korigere umusupervisor korigere rirende gosomo enforcement yo challenge igo no ko nishwange beserie takeire kugaswire collective na ndonye yasangira kitwarwete ngari sitiri yo kuna korika bono ne machine muna yari yabwataiga ero yorokire igo Kibese kiria wikachike bingi ine nchirenda yemo ko nishwanga besa nchiriko koraki na ndiri chikondirwete nga besa omo bisori na ande mbayeresire mu director ateba amachiko ya serikali besa ya serikali teri korale tumaniri tuko na yasangero besa ya serikali teri kubwata na richi konto bwata PFM Act 2012 systems chirikire internal yo mu director ne department chinde omo bisonde bwesi yonyore kanire kago kora magoso ari mamincha na machikali ya serikali engeria yaye mbali kulinga na magosa ayo ya discipline ngo cyari yawe ko irinde ko ensure Kibese cye serikali ngo ikirana kire kitakire
Ekarto kuligereria utuke no Ense meri ya Nairobi, especially Nairobi ntwarose no mugavana bi county ya Nairobi asoeto moya ni gachenjetie system. Ekero kuligereria no na abantu bari ba boda boda usebali bagwakanira parking bakonyara bagudaya li namba nero bagudaya alafu bakanira chibesti yabo. Akero kende inu ya county ya Kisii system nero romu abekire. Biya mono. Chinde ebi abuna ande na okwa nyiri biyanga. Enchirende ande yoko gasa kabisa ne ringa. Muna tuwa kwani na bamenyi baitu 20 tukere wakana. Enchirende yoko eni sure. Nga no bwateri bagari nene yoko beke bese yago ya chire bengirioka. Ne nchire yumna twateba e system iyo mugaba na ende roll out. No bwateri bagari yoko wakana ayo mari na bona mukere tokoro ke USSD. USSD nenchira ego kwali baga aye mno yogo wakane bango wakane directly korwa onye mpesa yawo ochi account ya serikali straight USSD ntugwate ne paybill ochi town igaria igo komata star 697 hash no komata iga yasoire goko mubangirio goika nye parking onye market no takire komata yako ire kiwango kia onye ne saloon ka ya renta chibe automatic ya gotebya kana kurwe se kwabeke pin cyakire se account ya serikali mo bisonde na acha muna bakomata chikwende chiria ekonyora ya kanete ne paybill nero na ande ngochi muna mubango yore gendo kire ko self service portal kogende se web ayekwa mate link yoire ya kuigolera wakana chibesa ya elinde enyene permit yacha so emebangiri eyo nerororo naende abantu baitumba gende tikonya gutwara obumanyia ake elinde bachangie director tiango tracha sense moyago ndo chenga umwanchi mulire na bwata amabulite bone system mwenye yasoire matebune technology konya kokina na number of workers na parubu metingo nyako reduce bale ekaro kuligerira tuisago chaka gwakanira bona mangana mpesa metemo obisa lazima agende guchigalia segira onde achikoeneke ekeraba obisa baiga bagutarira chinsemo agusangirerie bango na kioko make sure ngai bange yonsi basangire nkuikera service yao mbuya mono omokonyo na atebanga ntobwate POS machine for example the moment yanyebata ya sokirisiti aliobsi yana nimbwate screen ya ngoro kinge POS number fulani era segete ya pekire kibesa siringi 100 igonga it comes automatically of course the system we neranja bwata nebwate shortfalls bintombire tari goikera umugabano ito has initiated a new system comment elitu abwata ya konyo togo tumia chingu for instance now egali yao akere kwa nyana kire nabo ja negali yanana oli kekinamba ngenda kanyero kirende ero kabali ba matatu gabwate pasi achanta ene nisani ali kenza no ana yo munyana nabo goikari otebe nga ngendo je gari ene nkana pake ekera daidu wakana akara kwali kire a system bone nyito go tware go to link direct to NTSA una kwali kera registration number ye gari ige korenda ya da banganeka ne matatu ne lori na the moment ye identify ne lori kibasa chia chikoro koro igo ya prompt you mpesa wakana the right amount but una kwaburia any payment that is done other than ye jibone chiro bataraika buya batara embrace the technology ige could reflect immediately ngoinkerera tutebe bono blinga kige pasaka yare ingyo mete abantu abange mbabete bagutarira chinsemo abuna kerna tarita senseme secretary ya matatu ngora tuli chigali nchiro cha town services chikorwe county ya Nairobi chaleta maybe abantu gocha Gusii kera abantu bechira abange abago cyabugoli kuroga igasoro kongorwa Gusii gochi county ya Nairobi kerkende bali abarabwensemo yabo kyagero mete tutebe ase sector ya matatu mete mbabwate chisako cyabo no mete sake yiga nere gwakane bango barabunga kibagu wakane bango yabo goche county ya Kisii
Mbuya mono moraria. Ekyo oyo nero uroro kabisa tiganga era sasoza. Otuke to ereserango. Lichiko finance act ne chiete egaetuwa asenchera ekolieringa muna litwa kwana. Ebiwange bimbali bali. Biyo bokoleri. Mbire taken care of. Yani ngambire selichiko. Abayiga n'abali baitu bagocha limo asengaki. Lichiko lyeto igoli bwate egende tukurukanga seasonal sticker. Seasonal payment. Nande kogenda n'ebiwange by'ekigali onye ne bus. Onye ne shuttle. Onye ne minibus. Jones pinchire taken care of. So ekero engakimneye structures inchibekire no embarabu bali babokorera bagocha over time bamanyire. Structures inchibekire inspection chiri chigokoru nchera gocha bobsa baitu muna babekire nabo bobsa no mu director tubangire mbali pake stage yaito kigali chiri chira chito cyakera litukonchimanyire na chirorore record na totebanero iki kingeri muna kigocha na kira kina kimanyire ekigwakana nando ogwakana kwabo nabebekire nga ogwakana in a month a seasonal sticker ya rukinga egali nambagete nambagete yakanire seasonal sticker operate erente period muneye irinde kole na indegende igwe bako bateye in advance bakana in advance barabwige go ike season yeyo bachakali ukegasa eyo bumanyi obomboro mbona nagotebya abarayi mbarayi gambali baito bebe wangu bali alia asimatatu mbaeresire igoro yabokereri obu neri chikumunarire ganiti kibago takagochaka gocha on ngakitinde konyororo moigo o bwato botanda nubuso bosireri wake lakini nkora awale katebigu usually bali ready bagwakana abange babo nabo konyora bamanyite kamwire gocha kolenta abantu baito bagocha kaga nabakwimuka kwenda irinde banyora ubwagusu ngwakana bale ye seasonal sticker irinde ba compliance kali twararorire ase sector ya matatu amatuka mange abasigari bali bakanja okonyora bakuminyokanie n'ekigali ekikiko bangira mostly siko ye stage unabonekera gutirimuke enchire ya KTR kigwikaga iga daraja moja gwikaga ali kigali kinyingo konyora nga abasigari bakanje bakuminyokanie kero kende ngaki mwabekire mirobeli mwene kinga nonye barabungo rubali bangere ngikerano Miyamo, kigali kiria litanga nintegete batebanga nkonyorore nga ebangeria ye bus park yo operate bakanite alia muna bakomnyokibwa alia goika go senkete ale kimuna gwateba na chinsemo mbali ne okuganira unkororo nga kigali kiabangira mali kibotene na galia bono kirine ekigoteba ekiagara kigotene na galia noroche nga nonye no obohereri obwo Burundi bogokoma kigali nabo kigo ikagali kitinyane ejamu echegalia erinde bono nyore ng'etaoni yakoreki yasinyire bono nakyo konyora bakona goserere bunga karugabo bangira esimutakeire tena kubangira nchiraga iga bagoserwa aba bakwigwa ngo kora barerinde bagenda oyo kuumia oyo kukonga nkonyora orerende ngabo bisabaito nko bayimuki bale bacha nande obumanyobo lokonyora nga gwetero mu director itone department mu director enforcement wabasikali mu manager we municipality nande bakire paka bayikaransire no mugabano his excellency baeresanire abarayi babo mbayisane gete no barumbanchira ntengo kubangira para ngo salikole yani Burundia ejamwe so oyo muri obeiro mukomu naba agocho obwato discipline irende nande ne fine rinde nere rinda anyare okoraki kokora muno mupangiri ori fine area nero ne bangere yegwaka no kuchia counties ambia muno sana director ndo cheli boli ndirega omuntu akobolinga ekera agochaka kuigoro boncheri kero kende ne kya okora amanyenga mbango kya bwenereta kane ochakire nabwate business ataite gochaki naganitie amanye kurwase county ne kya bwenete gochangie kya totebanga kiro omuntu nabwenete gwakana ebango na kobolinga ngakingo kora amanyenga ebanke yenero mbwenete gwakana permit gosine single permit mbwenete konyora ngikerikiganeire ne kyo omuntu akora amanyenga ekero nasoire chiro nyene chinyanya ngwoni na kimbwenete gwakana ebango
mbuya mono moralia iga se chiro otagete kone abo be sabaito no bale iro kato tebere chire nyene o sendara chambiri abo be sabaito no bale on the ground no ane kamati nero e korai chireria punogoika na bago koraba gotebiga igonya gwachire twakwariganire lakini goikoikira niga na iga onye nogo joguri tukeri goikochogwe erinde bakora onye naso tobwate biasara bito totebe gose nyako echiro still abo besabaito mbare within and you can also go to our sub-count officers. They can always give you that information free of charge. Yeah. Nkonyoro mbaroro bare full tax compliance kirikende nko cha mwere mwa tebya ibono kwarure bange ngikira no mwaka yo mugima ngwanya gutuma ngo cha mwere mwa ba award by the way aseboniga ntobwa that provision ikiagero kwa ni withungeringa obe compliant all through ikiagero bonle no ana magendo twale ko koranya rero twale ko twade jiba tobe kirikitaya all entura to tiyo to rondo to be ketaya so tireta lakini dende going forward and this has been an engagement at the higher levels than me goto da ko be kanga go katare 10 to ke wakanire kora akane before tare 10 goto kwa maybe 80% igoto kwa discount yegento buna 20%. Ko work after that you'll pay 100%. Ko work na wika tarehe 15 beyond tarehe 15 tuwako vekere penalty. It is being discussed and at an opportune time we shall be able to communicate. Yeah, that one has also been looked at. Otuketi atraso asense mayabo para bakumbori nganko nyorore kero montatara kane bango konyora abo bisabali batenenta sense moyo gosangere bango bago just so hash okaganga anko ruana tutaiten ke batali gochira ngora igo mwakwanera ngora etara kane bango mwamanyanki umochandule yonte que te gote banga ase enseme yoko ba hash no need to we don't promote that. We condemn that but no branyore few isolated or some isolated cases na ande to gote banga always office cheito chiro very accessible office ye county yomo director is always open abantu baito babe very free anyo feel yani afiri mo very mishandled or very harassed abanene baito no bale always there ku pick na kuimokia okuganyu kwabo na marani kabo erinde tonya address lakini ase anene kogendera tore kuna kukwana na sabaito trainings na tuatebo kuwatira na kwa national government tuwate yanto ko kesra Kenya School of Revenue Administration kona ko offer training nga ki ere buyekero okukwanirana igo konyoranga obosibole mburororo omuntu wakana bose kwanyoranga kwa manyirenga ebirengo byoyo bose omuchando eniki ekogera ataikiraniti na intu nabotwari gosabanga tuensi asobwamo bakabali bari sibyashara asogo kwanira nakobo kubororo ekiagara ogo sachinde on togonyere na chingo togonyere igobono okonyoranga ya ire genteke ngao bagote banga na ae ora ae is not the best yani nga umbete riso na chingo bete por Dios to ko babo ukongo kora ko bako so amara mi komuna yo are selected na bona requesting banya forward abanene baito always baka into tuabeire tokora gusana nga tubetokoeresana n'abantu baitu sobongora orinde bakane director tiatoche asole ekero kurireria ogusangeri kwebango ntwatebanga ase county ya Kisii ntoranyora 100% transition bantu tali bonsi bibeso kiri asugwa kanebanga ase county ya Kisii kero kende ngochi muri mwatwara public participation gosengo chimuri mwasemia bantu obuya bugwa kanebango mboro byobo
ugwakana ebanga buno omodebiti onateba obuya bwaye nokuyagacha ekiagera kero omonto natagete amagendero bwaye igo okonya gosenekera omo MC agotara oteba guse itoga buna agageteri totagete ogeteri iga otobekere chitaya baka chisoke embasi moino kogosoa gochima iga bateba amache ntobwati kogosoa gochime stili bateba yaya esukuru yeto ya ICD nebwate emechando chinchera chigoeta gochionchi bwate emechando chibese gitogwakana kunebango na chichiri chigo chiatumeka ase ogokora amagenda raito tobe ntwakana kero tari gwakana igo tagete goteba ng'a totageti enchera yago ikoriria ori rosigwe totageti echiro yao yagachwe totageti gosama jatoke. A government is there to offer services. For the government to offer services, we get to work on the taxes. Taxes in you to make to give you the services. The challenge in and Chirigoja chisane. And it is the reason now a government yokonyo konyo koreke yaminyo and which you word yeke yamnya which you wetke. Gekorosia paraga igankorosia ransoko gekorosia ekobeka chitayaga iga nkorosia richicho geko kwenda lakini onyende jibe jigotoka atego then we will give you everything atego but na se gitari gotoka atego chirebi ake na yego ne serikali na era kunyara gukora magendo make igo gongo sabanga mwananchi onde bwensi sare sibuka akanebango ekiaro gwakanebango no wetagemea mbiyamona sana tuketocha sense moya gekiagera ntote bae bono na yura se ground ngora tuli illegal business imbirororo inu buna bono inu nabo bisamo kwenda mwatarira gari kero mwene kiringa oboncherio boiga bole gambuli gokona mbuli gokolekana senchire ndonge nginge tambukira kimuri mugochimwemukia Nambe muno muraria ebiashara mnebyo konyorore nga mbirororo resubete biye bisabisite nande naliritware sana mapema abo bisabaito mbali babekire kinsema wao korua obo manyogo ebiashara ebibi bigokorekana bitaganiri bwangoiga nkagetenga negwiki yaere omubangirio ino genderete bora imbo yo bwanchira nte biashara mne ibigendere ebibe bindo konyobire byo bosalia no his excellency our governor ekiagera nara kwetera department yetu ya enforcement mbagenderete kubeka okugasa muno na gukora surveillance ubwetana na kuria erindi ko birigererie sibire nabondo chenga obutuko bo mumba itana nekiagere binde bigokorekana so musunte so botuko bie bisetemba mbali ekroba tumire chinchira ao chioko nyoro bumanyi kigarande bakwibisabisa bama na kuri chinchira erinde babigwate sibire na kubwata bali bakubikora gwetera lichikoli nene lie serikali lichikoti cheito abaiga ao ko babale forwarded wetera nto bwate county legal department yeli chiko county attorney abantu awo abande nko wetera bosemi buno ko ikubare ekoti erinde lichiko lire libagali yabo erinde so wetere mebango muneyo ebyasara mune bitatakire nande mune department ya revenue yekora no director ita utro mugabana ebyasara munebyo mbiri kona kigwa permit mbiri kwegubango kyagere bine byasara bitanchire erinde gwetera enforcement ikaro bayikero mbabwati binde byakonya gutarira ekeneke so serikali nebegete mibange ikira lituko koranga byasara binga munebyo mbiri ko gendera ebirare ntubusari ambie mono sana director ankora tulinga
of course chinsa chinde ngonyorore ng'abonchereria abange mbali tayari gwakana ebango lakini ngorikara bali bararigereria ng'a ebange yayo twatebirwe n'amagendere koreta kurutwa chaite gotebirwe no ne chipara nchiraga chuga igasto gokora ubonchereri bweto konyara ng'a no negoto eribwenete korusi gutera rusi konyara ng'a obochabo bwechire kero kende inu bune serikali ya county ya Kisii ngochi mwari arigereria ebintu bune ebyo mbiya mono moraria una nata ya besa njiri gwisana limo chirichi atokire chinke ngo chigonyara gukora ebintu akamo ebinde na biro byaganya chinga kichya cyaya kurende karato kurigeria asobwaga na bokorora no naye kesa devolution yaga achete at least tofauti nero in terms ya magendero ase chigwadi cheto naande ngote matore aiva asenare naande goje ya konga aya mwao gaiga obugori ubi yao otebe ngwa kanete nago jogete muisonde na etenga nga chenchiga obugori ubi yao nyebeke njira nje gokoraki account je kuya na saya ukobeka tari designated nga kawaida te tirikorwe municipality nga ga no ya ubia koraki ekobekwa onde nte kobeka asigoja kunyoya na ande compliance ite goeta iyo kubwate ko iratwa bono to go device abantu nga two ways digia semwao ganyuma nyebe kororo kare ya isande nyebogori nyakobe una gaiga ali embassy not embassy but Nyamataro asnara ali tokubeka una bono mambi na yo monta begete obi paragati na so kubeka koreteki karo na gitogo de wanga bono gaki aya turi kogosa igo abando baito twanjera nengonya ne obi ito beka se koreteki ega ne iri kubeka na bekuiwa na bintu nto gwikirani byonse atego no rembu nyumba no tagete kirogo no tagete getanda no tagete gochenjia koiro mwana efisi dabo tabange kiroge tikakira tiganda akanda mwana efisi igombire priorities una bono priority ngoma jikorre kuma jikoingera mono ne yenyagitari chetu inga goika toko make sure nga mwana injo onyora mariyogaya lakini ndende ite minute nga binde mbiri ngokorobire na nento bwato gosemelinga going forward we are going to do much better tutigalende ande ntebanga goikiraiga na bonda be team twaro umanyi mono nga kichibese jigo chikotumeka nchio mbugate ngaikiringa nga kingo chinyora nchiana ne gochia one ga nga jigo tumeka na ande ntubugata abatin ne se me yogo tumeka anya nas kipara mbaro onya nas nyagitari mbaro bono na boto tutangira ndiko bono njenda sabe ngumali ombolinga na kingo chinyora kobori ndege biamana sana otuke nayo kora taragari nomkora metinga ngora ikono na sense meli chichiro kanyaranga kero mungi nagoteunga akana 50 ye bangora gotenga kora ndusiri goteriere gari osekora to ene kinga ntoli gotwiru ase chiro gaiga na kiugo chakwa handle ebinto bune Buya mano mulele. Whatever exactly kigeko. Shira abantu baito. Ukiagara abantu baito na twins. Ekero gwa kaniro maine. Nabo okorenge ngaki bono rende kinakanire chaye yani gekombe ngayire. Barorere. Gose kwaru shiringi okonyoranya echaye korosiwa nega nitiko sama chani nega nitia mabere nega nitia binte bimbali wi korwari bono onye kwarure gose shiringi 40 insa chinde nayo umutangani wakiri hoteli agocha kwanelege sa chida aganyite ngaki abantu bane bakakare ndende ngora amachani aya byose bisani ngore
makorosi ndosi so omong'ina gose ondeka kanire gali chiro anene mono egento keriwa kwanira litangani no gukwanira na tweresana oroche muno mu director atebire ekero ntutwa iruri bagali nene yotebanga yenda kuhetera no kugwatira n'abantu baitu musangiririe bango morente erinde rento obukoreria abantu baitu baganiti nabona gwateba iubiye gose asaikaransite oseke butu ntutwagenda twasokorenta nkukwana tare na baragwinjira mune yumo director agotebinga kibese iki nabo chigocha ake ese ake togocha kurwaninga lero mongina akana chiribu gose nirenga erinde binte ebubiko ekegutu kebeko echigocha ake na banderende bonsi kibakuna gwakana kwanyoranga insachinde ekegutu kiara bekuru gosonye kiabekuru gose mune chiro yaito yario siri kwanyoranga kiara bekuru yo siri nandenge chekebekwe gose chiro yaito ya gochinyamaje gose chiro yaito ya mu kugenda ake ono nabo konyoranga insachindo mongina gaikaransite gose rio siri atara ekegutu agwanga kina kanaiga bono emibangeye nabiko nakogenda ngoikera nugwara na barabo nabo toko bayeresanga emibangeye ngochere uko na gwaka naiga ngoikerure tutungo chakere egubiyeye ngoikerure erusiwe so okugamba na barabo anene mono nande twayenekeranianga ebintu ebi byonse mubango noro bw'eserikali gocha ngoikera ni bibire bikoreki muno mu director ate bibire priority munabone ubiye insachinde dirie muna wateba insachinde onye yabikirwa segete atari designated na dirie okonyore korento boko muno lakini rende nero wetera okurambaria serikali nabe gocha yaikera nandi yabayasanga erinde rusigo twakora igana gwakana tiga togende nya gwakana erinde chikona kugusiyo goikero umwanchi mulena tete komanyanga utukekera umuntu agwakane bango gali echiro kero kende mogwanchira nanga ngwakane bango services inchiro rombwene takonyora ekero omonchereria sechira gwakane bango tutebe bunawo gochene echiro ekero bagochaka gwakane bange mogwanchira nanga ngwakane bango echiro goikangi cheke mambi nyore kera bete nakyo konyora bago demand bintu nebi mbe mono moralia nakitwa tebanga tigango gwakana tebanga ngo nkugorana tole etoke nga it is your obligation na into na serikali etoke this our obligation to provide the service we are supposed to provide kiagero ata gwakanire kwangere siringi ya misini onda ewana gina ko era misini mbekere maigora tintwero oson tango mugaso ninya ro chikora na misini ekyo and within that duration not really but we are trying we do it gradually not to sangri jesana kuna to sangri to chire ebengi kuru ebengi chienda national government my what ya kutirenda onye ya torendere the round area na ande gotoja go apply maybe after 4-5 months na ande my gocha na ande Nairobi noroche onsi no national government inkolere ngabesa njikola tiki nchiyo bono no make application no ta chibesa chia ochiche chia maganda within this time na boko nyanga chiteri chigwa ka chigo cha koreki chia nyori so na kinda ego so mwana injinga tiga kolense mayaya na intuna serikali to kolense maya eito elinde mwali bweli tuko etoke ngonya ne nyomba ya wachen twale kumubekera twabekire onye ne cyabo twale kurusiye ubikuru ekiro twarusire let's do our parts respectively. Ambia mono sana ntetora bwatera buto swaso mutimo komo keigo tokoirana toirana sentunde omwelio sitogendete gusanga ime umorobele bwense obonchire ambia mono sana mwanchi muri chinga kyogendete gusanga na into ime umorobele bwense obonchire achinga kitobere tugokwanira igoro yo gwakana ebango ningenchaye ase county ya Kisii kondo mwanchi muri tetora swaso mutimo komo keigo to basa gusika to basa kanyegera ngwirana ndasege kege kekerebusio elinde to sange amange Biyama.
Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura Yoboonchoreria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Kisii matmega ne dukene ne Yoboonchoreria ekonia ebinto au. Ai tata kule binto. Kume bite birasiga. Tubwate binto bya electronics buna chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, TV sets, chi generator, chi microwave, chi ufas ne chinde chonsi. Baba, Yoboonchoreria. Bora nge timan. Tu ngai kwa. Kuse nusiza. TV ta kita nene na adigire iri paka na biru moko. Kai. Ngoro kire gento. Dia sivinero. Digito. Tubwate birogo ne chimesa cha dining, chi sofa sets, TV stands, ebitanda, coffee tables ne birogo byabisi. Ebirarero buna emeito yebirengo ao, chi duvet, amarangeti, chi net chiogotanga chiumbu ndubwate. Kai. Eko. Aye. Jadi joko tika mocha beri si bedroom jirara si duru mara moja makora ni chianga nchiro chia latest design echiabana abasibati na boigo abasacha bona ango surprise mocha beri yange ngiye ya maskani ini yoko tengera nyumba gari kitori nyumba ya moko ni doisi ay omudia moyo enje ngoira gaki nyembekera ngoma tambo aba biza bangonza kera kaibale baba mbeka nge bitebwa ngwangu nani liko na nyore reise bono muito yo kumbe ebito no bire ma ebito muito nyorenge bono Kisii matimega bono ngoliye buku aba biza baje komita abure na goroma tembega ribagario kwegeka kigari ndrori gare na boigo oburendi boisaine ni gotogotoka imeo mochio Kisii epare nene ya Kisii Kisumu barabare na magacho akwanza Kisii matimega ga mugore binte biraisi bobe laro ko tuane mukane gake the only man saver in town. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers. Wao ni wale ambao
wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Every single lie that tells me I will never measure up. Chinga kiechi chipasaka Palamax Executive Spa and Baba nigo ya kurenteire ofa ya Easter magiga yuko hingirwa na gusasiria kigima nigo na indeba kurwa bokora libonde buna jelly application na boigo bago kereirie steam bath gwike discount yemirongo 5 asemia couples massage ase discount ya 10 asemia bedikiwa ase discount yemirongo 25 asemia agerera oboyo mobo wabaria bawe chegeria amaguri Ense kigima chinga kiechi chimenyega ye pasaka Palamax Executive Spa and Baba nobari asinyumba ya kwanza place rirongoria kabire imeyumuchukisi bakirisimi ase namba enoti isano na ibire enoti kianda isano na ibire inye isano na ibire isano nemo isano na isatu eyemo. Omurigereria bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikiyo na mbeye mu TV ya Ndizi TV nigo kirinkira guchasuri road show yoko nigeria riro bari Gusii nige lahire nigo turaikasuri iyo tokoma nyigo rujimero birijeito abara yeba Ndizi TV na boigumerane n'ababuatani baito Yoboonchoreria tutari kweba abanyangero baito iriyo twesa musekigima chitariki ya 25 Chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwesemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere kapito iranda bauti Yoboonchoreria neri tukori kubwatia chitariki ya 25 nigo turachakire Yoboonchoreria esemo ya daraja 2 Suneka Menyinkwa Itumbe Ogembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numwerioje tukorere Yoboonchoreria esokie amatuka yabere wemanye wegokie na gusangana Ndizi TV obwensu bw'umugusi. Ndizi TV obwensu bw'umugusi. Mbiamano sana umwancho mulia betaseni kia Ndizi TV chinga kitogendete gusanga emeyo morobili obwense Yoboonchoreria ango kwaligania ase ntunde yo moelio hastogendete gusanga numo director sensemerio gusangiririe bango na boigo mokonyo ye ime county ya Kisii bunabereka gotosemia igoro yobya bugwa kana ebango anemono ase orogongo rwa Gusii na kibabere bakobwaterana ne serikali enene asoko ne kinga orogongo rwa Gusii ngoki narole kundi
mwanchumuliria ntete kukwenyolia nga asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyara wetira Ndizi TV News Digital na baga asinsemo ya YouTube na bagotonyara wetira Ndizi TV News karansoike chinki kitogosanga asentunde yiga eyomole mwanchumuli kanya taraso asubutimo komokeiga antu abatogo kwanera abangi nagali asechiro okonyara bagotebi omo bisoli gosangelie bangonga no liria tataiti gwakane bango motebi nga korandu sel no ne gubiere gali manya gwakane bango twaranga erenga buna ne demand okoranga nga bagutaka bakolerwe iki bamanya gwakane bango kolendo mo director nabakago to semike gima otebanga korensemo yao ne serikali ne rekorensemo yaga akonde director tiatira na sensemo yago twaririringa anene mona sechichiro ona berekingo talira okonyaranga abantu abange gusabonchoria sechichiro bagotebanga twagachire chichiro konyare serikali yekarakali yaga chichiro lakini okonyaranga matuka manga abange mbali go chibatumika chichiro chiri na kimugo chimoikera abantu bona abumwe abaendekeri nga obokoreri obono bwino mwasabete ngimo tali ko batumikera mbuya mono moralia egewa kwanire nkorrekana kere gwasi tocha kere chiro yedo ya daraja ntobege tas tobwana okorre biashara bito lakindende nabego toka nga basokero bagasiko asinge njonga bonsi chiro nenge mbago koraki mbago twekero lakini chiro njire totaya buna mosocho mosocho ni no kwegena nga abonse pina bakoraki na bago twekera abo batago twekera ntobwata ali asitogete goeta na bago kore biashara byabo nyakoya gantu agache chirororo lakini lito kubuna lya lero lero ni chiro nyakoya jumane na Friday toise kogenda boniga nabo ngambali maria isiko gai para bakorete vale Olio bwate stiri tari gotumia keria bwate woko ende chire ndebuna obarajo obarajo mbabwati kero ko babolio ndo robone bagodenga nto bwate chiro to goja kobera para kogo semi kwane nkolinga bali to bwate chiro to swabuna nyakoe na ande to kanto isane tiga togendo tosoime abatoko bera siko mara enge buna osonga ngemia kebere yaitire ntu atwari to mubaso kana bwe para au ba umiete mbali ba koretaki barenge para nyakoega ngakinera tu atwari to mubaso kana bwe para stiria omongino orenge para na roikera tu nturiko kogania yabe lakini na intuntu bwana da gwetanga na ita agokora kana da koraki ikera ntuma idinga ndi umbaso kana kabera tosoe maria na na kitugo sabiranga to enyomba to kore biashara tuigame twetanga so mugaso igona bere nsaba aba kore biashara baitonga tema goso enyomba ri to kore taki to begete mara ange ngotumia torabo bisaba itonga genda mubate bakoreki basoime na anda asande ya betere tuatumia no ane chinguru wake twali enforcement twabasele kabisa gorwe para bakoreki bagenda lakini ndende mbali ko gwanja na ande mambe konyora no ba bono to kunya bosukumana lakini ngakiyare ko babuya na ande buya kene abantu baito baigwera betanga baso abukyali asa agitire ngaga no chiro yeta koreki ere barwe para na into bari doji kugure bintu nyene jigari yeto bwate to pakiali Kenya togenda ngoraso botaratibu to enda togora nyene jinyanyo tena jinyanyo koreki ogure onya nasi jingeni ogure onya no meno tagete ogure igera bebuya tiango toracha sensemo yago tu kero kulielinga kero legali ese municipality nkulikirili lenga kwa vile nkwe kwa kora analysis ya watabanga around eli na sangereti liwe mo na sangereti liwe 50 lakini koko chiko ikenga kigete kwanyaranga chire ni renze lero wasangeli 500 lero cheika eli 30 gocho kwa ali linki yako gere bange yikwira nasi bia muno moralia kera anene kera lituko ine Ense meyemo yegasiri to gukora
tubwate gento gikorukwa nga reports negasiria twaire no gwetera munene kira rituko mu director genta kumburia ke nkie sabu yage koro kirituko ria rero ogusangiri witu ngakikongana kiagera ntubwate birengo nande ntori gwanja no nyenake torere tokuira na maega so nakyo konyoranga nkuri itore chi reports cheto kunya kuri itore ngakyo gukora gwitokore ase ensesemo yo gusangirira rituko ria rero rituko rero ne chinsemo mbari mari gusene chiro gusene parking igoro na rero ngakyo gukorere gwitokore torigereretie egoririe nene iyo ntete goteba nga oboene mburi nga chinga kinchiro konyora to gukorera magega nisi twigete gusene rituko ria etete nkorigereri tore mono nga inki kiabete iza chinde kwanyora nga ense Gusii yaito embura ne rororo kwanyora muna umongina gose bangina bari baito mbayiti kuruka bachiche embura yatwa ochuegama orora chinsa chierire inchenga ninchenga buri tingo chakonia osomo yokwa ositagwikirana echiro kwanyora nga neyo ngokorereki gochangire ne chinchera chinde nabo konyoranga nai tugose ogwesuguma gwitu gose mokori tegasi za chinde ogwesuguma kwaye ase litukerio okwange okwoborege wake nabo tugocha twasie mane biara ekiagara goikatoriria ria sekenenga ngayitwa chitwatereria no gwesuguma kie kwao ekiagara chiripoti nchire mbari kurwe ese obukoreri obu ne banga rero rende mburate tweti abanga itu no barenge chiro gusabana byashara baitu bechiduka no bari nkikiaba ntura ntutwarege ato taetana na tubaikere bonse erinde bakane ekiagara gwikira bono iga adadani baria muna bono muntu gwegari urakane gusine ne yose no mongina utara atumie simi gwikomo ikere atumie pio isiri mwanye turamuikera igo turasangeria igongo siamana tore byara sitinde karato iranirense itukorimo batebanga tubwesugumeti mepangirie ine rororo asitogotebanga target setting mu director munarega igo muna target yani ngagwika tusangerire milioni 107 obwene mbulinga kiro muntu olio ile libaga ne serikali ya Kisii n'abantu baito akore gasi iyo wika akore mune bwenerete nkoe ware kerengo kia yenera ko bipimerukera lituko ayekie kerengo kiago milioni 107 kikiganire kisoe mugaba amanye gukore gasi ensemo yawo kwa iru libaga eli okore ensemo yawo ongo ngai muna inchibone municipality na ongetarget onte ngayo mu deputy one kera lituko gwike kerenge kikike gagetaraika maswali nkoira niringa nkigetaikera ikore tibia na bagonde bina mukonyi one itagitogendere ukore enchiringa mneyo so nabo tokuna kugasa na igo serense litwa musururia ikane munitakira na kuigeri nga ikikiagera director pressure yakwira ni irasore nayo gweka pressure yenga ikie kerengo gete nayo ire pressure kurwa se counting obwene to ikie target ya 7 million akwanyo nga abo bisaba igaba obono kwabahire na baragwi target ya bo mbabwene tabaikirani akwanyora nga omo bisaka guchikuligereria nga ata ai tindi guchikwenda nchikuira niria mabori kira lituko injengo nyakobori nga nkinta ikeri naro kwanyora ngochire maybe overcharge ri elinda ikirani kerende ekerengo kelikiganire akero kende kero kwagundurire bintu bune bibyakorekanire nakyo gocha kwa handle una nagotebi mapema natebanga overcharging is as serious as undercharging inchibono gonta getebuna natumira umwabisoyo ntageta asangereria nyam parking ruwa se gari anana asange kuruenke by the time toko moe target ntokorete rough estimatinga asaya oikatoka toko nyago se chiri bubere kera lituko twamaga madenga okay to chiri bubere na nanke kiro muntu ga koegwa so nturi ku expect yande ekiagara nayo tote ange bango nayo gwakana nanje ayoroje mbuganje ogwakania egari ya okugwakana
siringi 100 acha gote ngando je ngabiasambire ngamiambire no mwe Abate umete mtuonchereti siku hizi 150 to wagana. Era kini mwananchi no mungai. Ndoma etengo gonjori go koruwani sineja. Through public participation. Inchitindo jinga nanja. Lakini ndende tindi go kana asenale agojo goikera. For example, ntobugate Ndizi TV. Na TV ndera nga KPC tobugate bono bosongale. Wana gatokuligere Ndizi na KPC. Ndizi nenga kaza KPC. Wono ndoko wakana jiri KPC yogaraki. Wakana. Echiao chirenza. Wono lioli gara jata ngaya no mboli no KPC na chitwa ibakaniti. Abu no ara wikira lakini nago thenga asinge njojo gotwara public participation. Mwana inji is aware. So it is rare. Na ande kere ya reportirwe. Nago tebinga we have very punitive disciplinary measures. Punitive. Na verendoro. Toko gani go ikera. Biamona sana. Wajira asa ko babuyake kero taigeti tagate ko bwe kero budget. Kero budget. Kero taigeti ngo ira torenga round yeli o ka taigeti. Era taigeti. Omutinyo mu taigeti koranga wana toko nyaragasi. Tiyo toko chenjeri gas. Lakini kero bo bachaji dinande client ke complain. Ai. Ya. Abona no musaro wote nemitinje tarimek. Is bakekina kyo kegambe ojo go convincing you did not do it deliberately. Yeah. Ekero kulire tukasense ya gongo nyorori nga nkuminyokani mole sana nabantu bali batali gwakane bango onyore nga mo bisoko kero kende oikeraga ali metintu mwanya bantu mateiri katogo minyokani to enda gwese tukigamba ni ebina nga kyo taraka na ayaka ne chiga obeke chindo muruko mwakilie kwerende na kimogo cha mwakole indo nebi mangana mabesana kabisa ndatanchira ni kabisa igo nambo itangani kabisa ndete go chakera goteria abantu baito na koranche agacha minto to agache minto ekero gwachirwo chihabwo muibona kwagacha go chimubukoye ekine gente getangani ko basorora na hindi abantu baito ekero togotea ni omene ise chinde na gwate bego biterio kemo bibiri bito bigo korekana na bara agosererigwe agosererigwe nga bono twakubwatire chibese chiao ngwa kukale chinga naiga abantu baito okwetania gugutakana na magoso lakini rende ise chinde taitengo teba nga bero se gutumia liete tari muntu weta nani sachinde mbire mo sachinde byagera aye batebi ngaki nga imokongera dikeri buronge bai aikigwesa atakeire onye ne cyo bisi Italia abanene no bari ebirenge bya yabwate aheresere nko cyoro kwanyoro gosererigwe kifaini chinde kitayo kwanyora nga sachinde okoreke otigire besa Ense chiaenda sabe kitatakeire gose naende kwanyora nga kiriaro sachinde nchichata kero okoreke wakanwa ngobono ncenari goteba nga ekiritangani ngo saba abantu baito babe bagwakana simapema kurendekera ikere igase ibintu totamanyitigo sebiragere bya mubekiri obeire wetani chinga kichiri cyo gwakana tuwasoire wetana na kubaria tuwamwikere usaba amwikerere eretigache abange ngo chabare nabo usaba wa murenta oheresu wakana kurende omobisa muno mo director akwana nandi na eresa punitive measures disciplinary measures chiroro ingantoke nado murari kwegure no mugabano of excellence ogoteba nga amangana yobukurumi na mbeyemo na ratatagiti kwe ekyagera ayaga aguchikogera ene bango tetuka enyere kugura no enendetere erinde omuka kwegure bobe nere byo wendetere bwangu ira no byo ogendera bokorere bwao nyene bangeri ikigotoka nande ngakiende wakane so omobisa ogotoka okora mangana munayo tigema nyunga
tianchiri nonye nake tari umu director tari umugano wanchira ntimanga nayo uyo kumugosereria ere tiga report immediately naenda ache ase obisi mu director ito nwara nabo sabanda abange bago jotegera amanga nayo una koigwa ta mu director agotebianga insechindo yo gwatare asi niko nakuriba renchera nonye nere kamutegereire tegocha kuborunchira ribaga amangana muna yako banza chindi cyo yasire gusoma wabisa muno yo akogosa ere tiga mu report irinde bintu mune ibi bikoreke ambie mona sana ndo chebiro byetu byatunyorire kegima ndete ko kwali baga lyo moelio oruengana yawe yo moeli gucha somo nchu mulieto tarachi ukole gucha sense mo ya director bia mona sana umuralia nje ngutaka nkoira ngirimbi ya mona watwali baga ejo kwana na abantu baito bamenyi ba Kisii County naende nkwira nirinde umugabano ito His Excellency Paul Simbarati ngambu ya mona seri baga toire togendete kubwatira negasi gukorera n'abantu baito ba Kisii egasi irinde ko sangiririe bango enyare gwikirania abukorera iburia naeresire abana inchi muna bamweteri baga naende tagete kosabira nanga tuensi abana abantu baito ba Kisii tubwatirane turwe bango etwagachire county yaito ero sio bamenyo boito buya erinde to igorereri bagari gare naende onya ne biasara na bintu binde byaito yo kare kyagara nkwaliganira abanda abange baiche onya no boni bwa abantu baichire ko bamenyo goro buya abantu bagwancha gocha erinde county itegendere ko bubi tuntu bariganiti aseri bagari ringeire gwetera somo director ko bakorera chiga kichonsi ko birenge bya kuna batagete gukorera bia mono sana director tiato cha sense mo yago kwanere na abantu isko gali batebi ubuyobu akane bango na ndo basokia sobonge abakane banga sokwene kya magendera mayasi county ya Kisii bia mono moralia minto mwanya getinge nkina wanale go kotebanga kamoranja ancha mwaka ne bangelio kanene lichiko tebanga oto kobetereria kara to kobetereria konya to kukururana na intubuna to ikaranse te igantoro ja sama gosa gendra te kobera amagosa matangani asto jugo era umwe bisone osengari baganje go kunyanyasa ne kara to kwagacha arango munde kara kwagacha ga kungaino ikonta to tumiri ta kungaino ne jifundi tiaya nganima edenjerango etaiga ayarigia ngeri busarasiniga toanda toabo bisabari kenenge akaba egento kerekia chibesa togwaka na kuringana neri chikonchiri nyinge na bali bakire bakobise ba yororeire banjere nganchiri nyinge igo chiri chinka tambe kubwecho dagete kuruchia njia ya mukato kiaro kurunjia ya mukate fundi ya koliera omwaga chiondo koliera onde abo bisabana na barana tenga twensi ntolibaya no bogo nyame kore nene kore daki nero totaranyikera no erobisi bono nere na bago choko ngaina bono bago gabatan ayaye go chibe ya serikali otaraka neru tamanini ga bono nyori tia serikali bono bako bikire benga neru tamani baro bako gaso mwale bago tenga toeri buga misini to chiba okonyira lakini kwale go jobs wa kerwe sabo gogo nyajiba go kana wasneru 12 wasa 13 nchirie jibara ko gatabi tamanini bono nakina usanga abantu baito kimo kwagaja mo kora magendera ndonsi inchu jobs chito sub county mo batended mo akeru sub kino manye egento giya kabere abantu mbale bali tubugata mara maya serikali tutaraka na plot rent tutaraka na land rates uma rands ichi comment kana you'll be surprising after 10 years montanya wakana bono to anya identified area sigo chiri was 5 million then you have no choice you have to pay ori otarai kerwa tigateme akana ikiagara to gosaba 5 million jigo kobora then we repossess that piece of land
tentonyo yondora nyare gotwakana at a higher rate now. So why do we repossess your land and then quiet? Na bo igombare bari baganeta mare mabo still ale kinamba ibere lakini bagenda gwakane ya mweri enkoro eyetayo inju ase chobis chito tubege chirecord chito straight bwakane chibesa buno koretaki buno ganere tomigeka elinde moja gothanga aye yubugambio bwangere gotura mare nayo tarakana yona ale gosaba mwanya getinga asamure bari babwata mare moya serikali inju mwakane portlines tutaraja kubalia kubaliko ne kwata babwata lakini na into ekobetereri wontu akoranga inju torigoje ntogoja renda na bere togoja bono goikatusana na bona ale gosabanga kirengaki inju chobis chito inta mashauri yao tugambe mbiyamana sana sogo sanga na intu imi umurubili bwensi Yoboonchore tabiri to gusanga mange mbiyamana sana nayo mwanchi muri kwa bere ko gusanga na intu kurutoka chagete umurubili iga wikabwa na iga twikire omwelio na gosemere kwane na kwa bere gukwemanya amange anene muno asense melie bango ni metense moye bango nebwa tamangana amange turabe to gukwanira kurende talirero litukulio omwelio ntuchitorobeli na ndenga kiende linde to kwanere amange mbiyamana sana mwanchi muri geria leta liane Frida Kerubo magachi kamera sokone na evicha na boigelio gida gwikira sole asenchire ya bene nere John Kebatingo kuganilia obuligelia obya karibu tena na inde. Asante sana. Haya. Asante.